Чӑваш Енре пурӑнакан чылай каччӑпа хӗр ҫӗршывӑн тӗп хулинче халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче пӗрлешме ӗмӗтленет. Ку йышра Шупашкарти Максим Горскийпе Анастасия Мочалова. Вӗсем кӑҫал раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тӗнчери Раҫҫей форум шайӗнче иртекен Чӑваш Ен кунӗнче ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Туя чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Максимпа Анастасийӑпа пӗрле Ҫавал ансамбль йӗркелет. Яваплӑ пулӑма хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗрремӗш репетицинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Каччи те, хӗрӗ те чӑваш тумӗпе. Ӗлӗк-авал кашни туй эрне пынӑ. Ҫавӑнпа та нумайӑшне кӗр мӑнтӑрӗпе ирттернӗ. Чӑваш туйӗ вӑл кӑткӑс та нумай сыпӑклӑ драма. Евчӗ яни, хӗр килӗшни, ҫураҫни, каччӑ туйӗпе хӗр туйӗ, икӗ туй пӗрлешни, хӗр илсе кайни тата ытти те. Аннеҫӗм, ах, ямакҫӑ, шаллӑмҫӑ, ҫичӗ юта кайсассӑн. Халӗ ку йӑла-йӗркесене чылайӑшӗ пӗлсех каймасть. Туйсене те килте мар, кафесенче уява ертсе пыракансемпе ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе пӗрлешни вӗсене чӗртнине пӗлтерет. Ӗлӗк пирӗн асаттесем, асаннесем ҫак йӑлапа туй йӗркине ирттернӗ. Унта вӗсем шӑрттанне пӗҫернӗ, хуплуне тунӑ, чӑваш сӑри хатӗрленӗ, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, юрри-ташши питӗ пуян илемлӗ иртнӗ чӑваш туйӗсем. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫемье ҫавӑрни ӗмӗр пирӗн асӑмра, пӗлтереҫҫӗ яшпа хӗр. Туя ашшӗ-амӑшӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем пырасса шанаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе туй ирттерни ҫамрӑксене хӑйсене те кӑсӑклантарать. Ни в коем случае не пожалели. Наоборот, интересно самим. Да, всем родственникам, друзьям, когда рассказываем, они прям вообще в таком шоке, говорят, как классно, здорово, да? Чью еще свадьбу по телевизору Да. покажут? Тем более на ВДНХ сыграть свадьбу, это вообще воспоминания просто на всю жизнь. Потом своим детям будем показывать. Да. Туй умӗн татса памалли ӗҫ нумай. Хӑнасене чӗнмелле, кӗпесем ҫӗлемелле, парнесем туянмалла, мӑшӑрӑн пӗрремӗш ташшине вӗренмелле. Максимпа Анастасия пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ, ҫавӑнпа кирек мӗнле йывӑрлӑх та вӗсене хӑратмасть. Мускавра туй ирттерни вара вӗсене вӑй-хӑват кӑна хушать. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.